Dís maríomh agus fáilte roimh go dtí podcréile ihredó le Comhrá le hógaí agus saoire daim níos faide bhálam buchas a ggóilt le Foras na Gaeilge as an tacaíocht a thugann siad doing mar gan Foras na Gaeilge. Ní bheith mí stábalta an podcréile seo a dhéanamh. Well, lom an tachtain seo ha mé isúil go mór leis an Comhrá ban ón Rinn Rinn a ggónach sa déise a há curtha fuaithe le 5 bliana nuas in san Íoslainn sinní Sibéal Turraoin contáú Sibéal? Mágad, Stéin. Gomáis agus sulla hasníomar an podcréile seo an sa bhí Sibéal a teispáint an áit na bhfuil si ina cónaídom amachchan in óg agus há mé in éad leat Sibéal. Tá an áit díreach go háling haimpelart. Na bhfuil? Well, tá sé go háling in Jobh ag bhí an aimse go maith ach uaireanta ní féit leat éon de eiscint díreach mar goil an aimse go donna sin. Dearann siad actually san Íoslainn tá lá maith in Jobh tá an aimse go maith agus in our réir just tá siad rá níl cóhór gwaíoch sin níl sé chuir fearing níl stir mo go. So Cosúla bheith na cónaí sa seanna Sin é. Agus há tú sé bh le féin an sána bhfuil? Sa túad níl dada gotí haimpel caiite dul sos gotí an bhailbheith agus tá sé sin 2 kilometer nuair déag. Tá mé fáinne óga, so má hágan chun tú go dtí Íoslainn beidh tú dul sos óntaach seo. All right, okay, so sais áit tuairisóireachta nó áit sais siúlóide, no? Tuairisóireachta go minic agus tá haimpel 3,000 san na tac saoire an seo freisin. So bína lán Íoslainn tachtain seo go don deir seachtainna nó don saoire. Okay, na mílte tuairisóirí ach Íoslainn inis. Cé láthair, yeah. So sais cosúla beidir fáinge cirí, ringe ceirí beidir nuair dé. Agus níl éon cósanna bhfuil níach mé éon tig nó éon cósanna móna na fanóga péisce dé bhfuil? Níl, tá cúpla capal. Agus bhfuil anamnach go tartha? Níl in áirí féidir bhfuil ach níl is a gomsa. Tá an ceann dána agus an ceann nach bhfuil dána so. Agus há sibh díreach ag teachtarsteach go dtí an tarachas socanú an saoire an son inis, bhfuil? No, tá an gaiire agus tá an saoire agus níl éon arach. Oh, okay. Dearann si go tosnig an saoire sanna sin a brán ach is féidir go meic sé ag chuirsneachta an lá sin agus freisin an saoire sicáta bhí sé chuirsneachta I meán fór. So tá an saoire anna garad. Cé nád a bheith saoire a gcuibh? In our éire bealtainna agus tá haimpel 8 seachtain béidir. Bhí an gaiire seo bhí sé an at mar is dólam go bhfuil raibh níos mó sneachta a gcuibhse ná raibh an seo. Ne, nóir ire. Bhí sé sa tuairiscirt ach ní raibh dada an seo agus an bhíonn sicáta bhí haimpel 2 méadar nó níos mú sneachta agus sturm eile agus ní hágan an sneachta síos san á céine mar bhfuil an bhéid sin gwaíoch sin. So uaireanta bhín kind of 2 bhéidir sneachta an sin dada agus an sin 3 bhéidir. Tá sé anat in sa slí sin tá na bóracha sanna sús an áard. So níl an sneachta ag lí an sin. Okay. So
agus so tú neisceart na tíre nó níl mór an arról sa comsa fao Íoslainn cha mé rá. Cáhfuil sé sin I dtéirmí Reykjavik deirmist? Eimpel uairlik. Okay, so níl tú. Yeah. Agus cén sais cathair I Reykjavik? Uintas féile rá nach catharí, like chuig céad bliain ó hin bhí siach is baile bheag sráidbhaile agus tá Reykjavik ceap na further agus cúpla baile eile agus tá siad tar éis tach chun chéile. So an lár cathairach ní siach ana bheag agus tá gachra sa scapathe. Okay. Agus de réir támánta isteach le bhín an nílach sais bóthar amháin atá isteach go dtíon cathair. Agus tá haimpel 60 fan géad don daoine san Íoslainn tá si go léir san áit seo. So tá sean cathair tá si go háling ach níl mór an de sin tá sais ferganmh nua nach bhfuil chomh nó tá si go léir sais concrete san apartments mar sin. Agus tá na ceann níos éasta tá got corrugated Íoslainn, agus tá buí nó gorm nó glas nó tá sin na bhd níos fearr. Agus is tócha ní féling caint fé mórrán gan ggéirchéim COVID I lua is tócha. Raibh a bhí tú rálam an son go bhfuil se thoisibh síos go dtí an é ceiricás in aigen léin nó deagás in aigen léin. An aigen léin. Agus ar dhéanaan rialtas job má ó thaobh díon glasáilde nó ó thaobh raibh cúpla town goibh cosú le raibh goinge an chiad town agus san dara ceann agus san an trí ceann. Bhí sé mar an ggéine mar sin. Is tólam díon an rialtas job úntach ó sin ach níl sé ach ón fór go bhfuil tú caiigh tú a bheith I measc go dul seach go siúpa agus ní raibh tú ábhta dul go dtí gym nó leins nábha agus bhí lá an daoine a gar gcónt faoi sin. I bhí bhárta brán a bhíonn se caite. Bhí mar gobar gach dara lá agus bhí lá náitina dúnta. Agus in áiríre tá méid cloisteach an nuacht sa bhaile agus mar sin bhí sé éasca an seo. Tá daoine gar gcónt go gcaig siad a dul sa bhasc seo nuair dul siad go siúpa nó rud mar sin ach níl sé a boga isteachorn go mór fuair. Ach tá sé bhfad níos éasca mar go bhfuil an tír so bheag sin agus nílach 3,700,000 daoine ann. So níl sé códána mar sin agus bhí tú nuair a hagan tú go dtí an Íoslainn caiigh tú testí dhéanamh agus an sin bheith san isolation do chuig lá agus an sin scrúdú a dhéanamh arís. Agus an sin isolation in Óstáin éigent nó Somália mar hámid an sa déanamh sa an éiring. Bhfuil bhí 6 sin mar gur bhí na Íoslainn nuair bhí siad a tacht bhaile ón lenta sira bhí siad ag bualadh le córsanna nó an clown nó rud éigin mar sin. So bhí 6 option agat chun dul sa isolation do gá seachtain nó an scrúdú a dhéanamh agus an sin dairigh siad é go gaiigh gach duine an scrúdú a dhéanamh. Agus nuair a hosnig sé orintanta bhíon fuachtacht nuair a éigent
agus bhí mar ag lé an ospedéil, ok, caithfidh mé an scrúdú dhéanamh, nó nach caithfidh mé, agus bhí siad bhí siad strict ar sin, mana bhfuil le gach symptom a gut. Agus inis má bhín rud bagart caithfidh tú dul agus an scrúdú dhéanamh. Agus tá sé an éasca agus bhí mis tar éis sé dhéanamh mar bhí me tain agus buig mé isteach 2 clog agus bhí mé an faoi email a riomhfostáil ag 7 clog sí agus sin a rasir ag obair an lá nu sin an bhar fad, an freigra áiltarna se. Bhí nóring frach le feúpla lá in éing chun an freigra gáilt. Agus luigh tú ag obair an son, so dhéon mis a botún actually cá mé leiscéal a gáilt féin botún dhéon mé nóir cheol mé an tólas amach go dtí an ní meáil cumarsáide níor luigh mé cén post a thásúla agat inta Íoslainn. No, tá sé at mar hostig mé mar dearthóir graficí agus an sin bhí mé ag múna graficís an ollscoil agus an sin 2010 chuig mé ar tros suasca Canada agus nuair tháinig mé arás níor aon fhost leáil san ollscoil, so dafrigh mé go múna béarla agus bhí mé príomhide is scoil béarla do dína go mórmhór ó bheirí go heas an sin agus bhí mé chun sanna intasíar adaáil tháinig mé an seo agus nuair a bhog mé go dtí Íoslainn níor mé ábalta post mar sin áil dúirt mar nach raibh Íoslainn gom. So tháinig mé gach pí of papéir bhí gom tá go dtíon ranna dachtas an seo agus dúir sé, ok, is féidir le múna sa scoil náisiúnta nó tá sé beáin difriúil tá mar deartha grundscóla ó 6 go dtí 6 agus an rééis sé sin tá framhaldscóilda tá sé sin continuing education rih an ollscoil. So is féidir múna an sin freisin agus mar nach bhfuil go leor múntóirí don níonra is féidir úsáidir sin freisin don níonra. So agus níl an scoil ach 10 nóméad siúil ón taach. Tá mé gachrod ahrú agus ban tríd a seo agus dul go arásctí rud éigen heile agus sin na háméis. So cá bhfuil tú fé láthair i gcobar in san níonra, na? Yeah. Páistí tá an cuine smúda go i grúpa mógrúpa 2 nó 3. Ok, so bíonn tú gnóthach. Anna gnóthach agus tá mé ag dul a cáil ag ná cénas na páistí. Agus cé bhéad a háid a grúpa aríist? 8. 8, ok, 8, yeah. In glór. Tásáis padan a gcuibh, bhfuil? Se, nílach fethe cethir sa níonra am lán, agus tá sé an ferganmh chéine sa scoil náisiúnta. Ok. Tá gachod lena céile, tá nuair déanam mé an ballabeg le nílach 100 fethe dína an na cónaí tá sé anna bheith. Agus tá sí fálam beáin Gaeilge dom san is. Gurthúntaach. Tá Gaeltacht i Canada agus be Gaeltacht in san Íoslainn, deisceart na Íoslainn inis ar a bhd. Níchail inis. Agus ní hamháin sin ach be Gaeling na ringa láirteacha. Agus so bhí tú an san gúil hon dós bud há sais onid i dtacha seán agus há an níonra agus an bhunscoil an grúd Grundscoil. Grundscoil, is it? Yeah, Grundscoil.
Scólaí tá sin beagna mar an ggéine. Agus sin as ís sé go dtí ís sé bliana déag, na? Yeah, so like tagan siad go dtí an fergan of céine ó sé bhí agus tá siad an sin go dtí bhfuil siad a séideach. Sin a bhar níos de friúla ná an éireann nach agus tá Lines Nova agus an County Council sa fergan of céine freisin. Húntaach. Agus an son stocha scoil olahú chun dain as sé bliana déag go dtí céníis? Go dtí hainpil in aide breathan sé cad go bhfuil tú i dhéanamh. So tá menta scóla eftir mar go bhfuil tú dul go dtí an ollscoil. Agus má bhaileat ceart i dhéanamh tá sé sin teachna scóla. Agus uanta téine lán bhíonn siad ag obair séideag seachtaíoch. So bhreathann sé go mór mhór. Agus so nuair bhí tú gobar mar dhearthóir grafica an son, cé nád a bhí tú gobar in san gort sin socha? Sais 10 bliain agus nuair a tháinig mé rais ó Alaska hosting mé an a rís ach bhí sé 6 corporation mór agus dúirt mé am héin níl sé seo domsa. Agus úsáidm na skillna fós nuair bhí mar dhéanamh long spás inné agus mar sin de ach just dúirt mé nach bhfuilm níor bhúm bheith ifig an tamar fad. So agus stáin ar scáláin agus sin. Ha míad na déanamh golóir de sin na léanta sa mála ag múna ar líneach. Á bliana sé sa bheánsan há siad ar naisina scoileann is buchas a dia. Féling bheith búla le daoine go rialta a ríist bhfuil roinnt daoine péisce le. Agus bhí tú léachtóireach chomá san ollscoil luigh tú an son agus chuna sa haithan an obair sin le. Haithan sé mór mhór tá sé bhad níos fosa dína ásta tá páistí 3 bliain díos agus bhí na léanta tíre bhí sé sin úntaach freisin agus bhí mé i gcónaí ag dul thar lear nuair bhí am agam ach díreach éad nach tá hainpil 5 ollscoil is féidir leat dearthóir stad in éireann agus just ní raibh na postna ann tar éis an 2010 so chuircha isteach ar golóir daoine leis an clise ach na míochta an nuair sin. Ach gobigh sé amach go as dute. Sin ní ris go bhfuil tú dul. Is olchan chuoch nach séad na dródan éigen sóla an seanachil héin le sin. Luigh tú an pasáiste ar thuisgurt an son i Canada ana? Chuir sa 2008 bhí má an tí mar banach agus aircéile Andrew Wills bhí a dul go dtí an Gráinniú agus dúirt ná raibh mé ann riamh dúirt mé tá mé ag tacht libh agus bhí sin go húnta bhí sin 2 seachtain a dul suas an sin agus nuair dúirdar 2 bliain in íag sé sin bhfuil táid chun lamta raig go Canada agus go dtí Alaska bhí an mála beagnach réig bhí siad dearg ará sin tá mé contact agus bhí mar hainpil 2 seachtain a dul suas go dtí an Gráinleann 6 seachtain an sin dul suas go dtí Upernavik agus dúireach sé sin sa Gráinleann bhfuil
Lashley sus ó huig agus bhí mar ag fnacht don lecair chun amacht so go raibh sé go raibh mar ábalta a dul hir tras na Baffin Bay gotí Pandinlet i Canada agus bhí sé sé seachtain mar sin a dul trí gotí Barrow in Alaska mar bhí mar ag fnacht de láú ag mar sin tá beáin bhfuil Beachy Island beáin níos thugan sin an áit bhí Franklin agus bhí sé gaiire an sin agus is cainlam hí cloch mór le chaire ag tataníos agus bhí sé 10 kilometer agus just ní raibhút a bheith san áit sin mar just ní raibh dada do tuairte seach orringe agus tar éis sin just bhí brú chun dul tríad so le thosnúig an gaiire a rís so ach bhí sé sin bhí sé úntaach bhí bear bán ag snámh leis an bhí mar buaile le néniuis an sin agus bhí dása agus sanna féile mór ann mar go raibh sé céad bliain ón a bhí Amundsen i Johaven agus just tá sé cóide friúil an sin like tá daoine ag gar so smuil mór rón ar éigent an acalaat agus is dólam sin agus a hosnig sais grá a bhí gom donna tíri sa túscript so agus ní chuirn an fócht de stachart se ach just dear like tentu amo like mar an Michelin man is vi agus in Alaska ví tú komá berálam do Alaska is tír nu stát a socha nach socha an stát is áile in Santáinte le féchantar trí fictóí is so is geach like fi knick mar bear ag éthe ag an trá agus tá sé anna Wild West feel atá ann. Na? Yeah, like bhí siad bhí mar nóm agus bhúil mé le fearr agus bhí sé ag tucailt do óir agus bhí mi sé ag ní na éadaí mar like, níor mar ábalta éadaí a ní do vín or ag an presin so bhí mi sé so tatarna seo mar agus bhí lándret í sa tatarna ag an céine agus bhí mi an sin do ceir uair clígnar ag ag chur cuartar sa seach seo agus an lad ag caint agus dúirt in ag an club man íag sin bhí sé tar éis le gus cailúnt sa sneachta mar go dit sin a cholle as mó agus le cos freisin rud éigen par sin agus an sin bhí sé tar éis dúnmharú a dhéanamh do d'áthair agus bhí an scéil seo ní féad le ar present it was like okay sin typical Alaska so yeah right fear saimúil so agus ó héamh bhfuil sail sin túisgurt le feiscint ó an Íoslainn an bhfuil? Se agus le ná den dúnmharú dom ach níos is féidirlam iad eiscint ón labba. Oh man. Má bhfuil siad sa tró ceart. Yeah. Man fór tá sé sin an bhí is deise chun iad eiscint. Okay. So má míid spéir a gcónaí nó díreach ag amanta áirithe den bliain? Tá siad a gcónaí sa spéir ach níl tú ábalta iad eiscint a gcónaí. Bhíonn si sais lag agus té si sanna ceirtil tá sé tá mar go dtí an
pointe sanna lag anis. Yeah. Agus sin gach 8 bliain nó 10 bliain ní cainlumm. Uaireanta bhí si go háling agus bhín si go dása agus tá si glas agus Comhrá agus bhín si go háling uaireanta ní bíon nach lína glas agus uaireanta bhín si sais lína lia. Like tá si bhad níos deise sna pictúirí ná bhfuil siad in our era. Agus bhrála mí díoscant láigant beidir. Agus an son féil orsa há sé fósta gaiir an son agus an mín sa gaiire an mín nó an sin níos fuide ó chuig go míonn sé doracha an tamar fad nó well bíon I mína nálig bíon beidir 4 uair clig gal agus sin an rud is dachra orlomsa. Tá tú caintlumm inis tá sé mí fearra agus tá beagnach 2 clig sanna gal. Agus tá mé dír chun dul ras go bheith sais normal inis. Rih sin bhí mar go léir don as a bheabhar. Agus sa saoir an sin go héifigúil níl 24 uair len grian ach breathan tú é sin. Tá sais nautical twilight nuair dhéigent ach tá sé lá an amar fad. Bhíonn sé gad an tamar fad sa saoire, na? Yeah. Wow. Agus go beáí darcach ní féad leat érá go bhfuil sé. Wow, ní féidir le mé sin a háú. Dearan dína go bhfuil sé sin a bhad níos dachra dó ná an gaiire. Chuirtinge lei sin chuna sa raifá cai go bhfuil cortíní speisialta a gcuibh nuair déigent. Ní bhín aragónt go mór fuair gan na cortíní a corsaíos nó níos. Dar lomsa go sé go háling mar daríim sa bhadan tá mé réig don lá agus sa gaiire caithigh mé 2 uair clig chun a bheith réig ach breathan tú é le daoine níl siad a caint mór an sa gaiire agus an sin sa saoir bhín gach duine mo agus tá siad a gobar agus tá siad déanamh gach le rud is féidir má há an aimsir go maith. Suas agus síos atá an. Agus cén déanra athá in san Íoslainn 300 míle nuair déige mar sin, na? 370 míle nó. Haimpeile sin. Agus ó héamh nuair a bhag tú go dtí Íoslainn ar dúis, well níor bhéon Íoslaingise ar an Íoslaingis a got nuair a bhag tú ann agus ra sé dachar cadramh a dhéanamh le daoine nó aithne a chur ar dhaoine nó ar an raibh siad fáil túil nó ar lig siad tú go puinte áirithe agus san chus mar bhína daoine stocha. Tá siad nílúm fuair ará ach tá siad anna reserved. Go dtí go bhfuil tú go bhfuil cóisiir nuair a dhéigent agus tá duine cúpla budéil a hól agus mar sin de. Ach is tó go bhí méid san áit seo haimpeall 2 bliain rih go raibh sanna cárda a gom in our era. Tá siad go léir is tó go cardúil go dtí buinte agus is tó dá bhéin sa bhaile agus bhéin siúil an móthir. Bín gach duine tá go an one-fingered salute. Dhéan siad ag seo riamh agus tógann sé a bhad níos mó ama chun cárda dhéanamh a chur ar daoine. Agus uaireanta
tá like má bhfuil códa isanach a gut agus tá tú sais stampa safe a chóirt is féidir leat boga níos éasca isteach sa gcuircuil ach chun tas nu bhí aláin de códa ó tíre eile agus bhí na gcónaí i Reykjavik nó daoine go bhfuil fearcéile ó an bheatan mhór nuair ag mar sin agus bhí sais aithne go ar sinna slí na cuairtóirí nó útlendingar mar léon ar daoine ó leir. Yeah, so chomád siad sais na útling-dingar sais amach go dtí pointe ára. Ja, like is stolam, okay, mar go bhfuil daoine caint faoi seán is agus bhí mar smíanamh sort of nuair bhí mar ag caint na réit na seachtaine. Tá sé tír dachar a bheith duine ó thar leir. An bhfuil? Yeah, an focail seo útlendingar, like outlander. Yeah. Sin focail like níl tú ón áit seo agus ní bacóir go bheitú san áit seo. Agus úsáidan daoine anna drovéasacha. Okay. So like tá tú bara útlendingar, just a foreigner. No Helvetis útlendingar. Agus nuair a sprág an na cuasaí tuairseoirte an seo hain pull 10 bliain ó hin. Tháinig an bhéid sin daoine isteach sa tír go háire ón bólan agus is dólan go bhfuil mar go bhfuil sé seo sean seáil mhór tá sé beánaí mar éireann well down to like that bliain ó hin nuair sin like you know like an lad seo tá sé like ón Frank you know cos déireann sé. Johnny Farner. Yeah, sin é agus déireann siad freisin ó bhí méid leirg focail an tatan sicata agus like cad is bríle an focail seo díreach bhí sais lás mínta gom agus dúir siad cad is brí leis an focail seo I útlenska sin foreignish like níl ein tanga mar sin like so like Johnny Foreigner eats foreign food and speaks foreign. It's like no. Yeah, agus actually foreign food bia and so will bia da could féin in San Íoslainn will tradiisiún bia an, yeah? Lán bia tradiisiúnta agus is féit leat rá sais acquired taste atá tá lán pickles nó sour bia mar haurcadl sin an shark nó ram's testicles rudí mar sin agus like bín féile mór san annar gach ile flian agus téir sús go dtí hala agus tána céide tá si déir golóir agus tá ahar má bhócail tar éis siad a cnacht agus ní éim dada tam tar éis gachrod like tam tar éis piece of bheag áil agus like no sorry fónarm ach ní féidirlam like tá an seacha gom san freezer ach like caithfidh tú dul las mó an taach chun éthe mar just tá an bolla ne atá sé go hú fás agus sé like go húpla lá yeah a caithfidh tú tríle fantas. Yeah. Okay. Yeah, you're gur running tríle srudéigent eile déirhing da mé an. Like tá níos fasa freisin rih an nullig lá an ghuitan tú sais rotten skate agus tá sé sin níos fasa fós so like it's rotten skate, yeah nuair san na vintage ó hin like ní raibh mórrán bí an seo like bhí cuireadh uaireanta bhí ba like ní raibh mórrán glasrí nuair déigeas agus caithfidh tú rud éigent a dhéanamh chun an bí a cumáid don gaiire. Yeah. So
sin mother of necessity so agus bhfuil an costas marachtála ard ann. tá sé anhard. Bhfuil. Yeah, like tá rudí áirithe agus tá siad mar an ggéine mar hampla bainne agus an petrol mar sin. Tá olin anna séir like ní gádut riamh isce a cnach like tá sé sin go bra ach is féad leat sicín feic sé €20 nó d mar sin. Okay. Yeah. Like, tá rudí áirithe gná tíléine mar ein tú I dons €20. So rudí mar sin tá siad anna costasach agus an insurance do chárna like €1,000. Oh, an anna so do chár like beidir 20 blin air. Yeah. Agus sin nach third party. Christ. Rudí mar sin tá siad anna fair. Agus an bhain sibh seirbhí sí maithe arás an son cosú le an ruúa nó an túling nó na tíortha sin, na tíor luchnach in Scandinavia an bhain bhfuil seirbhí sí maithe poblí ar fáil. Tá agus níl. Níl an mos anna bha ar fad like bín siad a gcónaí ag tmát agus ó doras go dtí an doras eile. So ní úsáidan siad é sin ní léon train sa tír. No, ceann amháin agus tá like sais 10 féidir an track. Don leis ní éachan tú níos mú ná €7,000. So kind of like tá sé sin size 500 don bbliain. So in rud níos mú ná sin ní gádut íocht faoi. Okay. Agus féin sa scáil like féin tú an bia freisin. Oh, right. Okay. So, like tá rudí áirithe agus tá siad go húntaach agus rudí áirithe eile níl siad cóbhar. Like tír lochlannach atá ann ach ag an am céine tá si anna rifriúil ón danmhairg nó an arú nó mar sin. Agus mar go bhí an danmhairg mar go bhí an in Íoslainn leis an danmhairg chomháda sin like tá sais féad rá 5 ach tá sais lump on their shoulder faoi an danmhairg agus caithfidh gach duine antanga amhlainn freisin agus ní luútha. Like, so tá sé beánaí mar ag feil an ghuailing in éire. Oh, tuigim. Yeah. So stocha féin am seo bhfuil si tréis ghlacha leat nó an múlann tú le dtíanamh fósachá sais droibhéasach ó thaobh gur achtránach tú. Uaireanta sa siopaí agus mar sin agus stólam beidir go bhfuil like agla orthú an san bhéad duine atá tréis tac an tír. Tá sais agla orthú do réir antanga agus agin am céile like ní sé róéisca I amhlainn agus nuair bhíonn tú ag obair agus tá tú caiithú tá bhile agus stadéiríon of like tá sé sais dachar. Agus stócha tá daoine ann like bhfuil siad ag fécinn isteach níl siad ag fécinn amach agus níl mór an tanna bhí acu daoine ó tíre eileú cultúirí eile. So like mar gur éireannach mé like bíonn duine áirithe like tá sé sin go húntaach tá an aithne acu ar an stair agus an teagháil go bhfuil
idir éireann agus an Íoslainn. siúna blianta fada sagas agus mar sin de bíonn siad a caint faoine papir san sagart a bhí an seo. Agus ar an lámh eile bíonn duine Lucky Charms. That's Cníochas bog beidir a gléimiidir ne. Agus bhíon duine a bhfuil tar éis dultaí an ollscoil agus gachrán agus nach leann tú béirle híonn me go raibh ach tan amháin san éireann. I was no, tá tan eile freisin. Ar leid níl siad rá gur cuid de sasanna é. Uaireanta, éim tú hagas. Éim hagas ach níl an éireann. Nu cuid de hasanna stocha. Agus bhí tú céanú dar nach raibh tú smála sa Rinn? Nula 2009. Wow, mór méid é sin. Tá tíráling atá an seo tá si go húntaach ach tá mé réig chun just dul cuat áit éigen is cumlum. Dul sios tín Rinn agus surgadí helmhic. Áit le anam lochtan nach eile, dá an scéal? Hílann si gur bhfuil sé cógra nuair sin go tá mé ón áit mar a héidir helmhic. Mar dírann sé sin bá fuair sin an nach bhfuil dul sus go dtí neamhtá dul sios sin an áit uair nach bhfuil dul go dtí. Ok. Si go bhfuil sé seo anna brenúir fad. Agus bhfuil éon cúpla focail Íoslainnise a gcuid an son doing dermis beidir sibéal is anam dom is as an Rinn dom nó rud mar sin. Sibéal héití ag ar leiscola ceanara i Carol scola ag ag ar frá Íoslainndaí i an Rinn i Feldreithfiúda. sé go maith agat. Déanam maníú ag tá si anna dhheachar mar hampla an focail do capel sin Hester. So má bhfuil tú rá seo é Hester. Foioi hest. Ok, foioi hest. Ó hesti go dtí hests. Agus sin a capel amháin, so má bhfuil tú rá an gapel sin ceithre focail eile, má bhfuil níos múna é capel amháin sin 8 focail. So sin séidir focail ba focail amháin. So an bhí an gramadach agus mar sin detá sé anna dhheachar. Tá conas í dhearing se gur míle maithagat as Íoslainn se. As Íoslainn se. Tá ceile fríor nó tac fríor? Tac fríor. Sin an rud is commónta agus tac ceile sin gur míle maithagat. Ok, tac ceile. Ok. Well, tac ceile sibéal as Eckert malad. As a bheith leabhar liganmh, Joing leanúnt raig a caint le ar feidh uirich le eile fés an rudaí ar fad. Se go hánig ag leabhart ghaeling, mar níl mór an seans a gom an seo sin gúntaach. Gúntaach fíor fáilte agus be gáing bhd níos mú scéalta a goráachtan dúirt. Agus dá scéal tá picúirí álinge a chur sós agat ar leathnach poblí Facebook agat nach bhfuil le picúirí ar Sibéal Turraoin photography stóla na. Nu is féidir dulgtí an Íoslainn sin dúirt Sibéal Turraoin.ie. Ok, Sibéal Turraoin.ie. Agus bhfuil a green grafnas os ar Instagram agat agus Sibéal Turraoin cumá. So má haon duna gíire na green grafna sin na eiscint mollam dul agus iad eiscint mar siad fíoráling ar fad agus tír anna áling chumá dáilríonn sé bheith féich ar tríd na green grafna féiscile agus chunas tú gur má go ríist? Tac fíor.
Taicfír Sibéal as a bheith leabhartling nómh, agus taicfír le Forras na Gaeilge chumá ag tar takeíochta don badcréile seo, agus sin é go don tachtain seo a cháirde cíimiid sibh an tachtain se chuing agus taicfír. Felgart.